Oh, Dorsing. To puta. Pini nangphan police nangtheng pute. Oh, kalang le tiko. Kopi apotlo ko nangtheng ke? Ne chinidetlo, ala hem kedam ahut police atum vanglo. Ala bike akilok atum pasang kanglo. Oi, ruk, ruk, pulo. Cholo mo thana hibi pulo. Ne najai pulo, ke na ring sudun dak ne. Oh, ke kolo amek nangpaklang tha. Jo lake jo. Oh, ala ke ingchin pen ala, thai bong ingchin lo. Thetan lo puko. Anke amilong bong ko nephan nangtheng lang. Amilong bong nangtheng lang. Plap pusi ke. Oh. Nephan chiru ripin ano, ne ke sos. Lahe. Oh, so polo bon jo. Lo, ai kangdur lo ko. Lasi police atum kechokche latum dokoklo. Oh, kechokche dokoklo. Pen alangliphan thengthedet nangji apotlo. Mental alangli ke kamatha tame nanglitum ta chinilo. Lapen social media, lapen ke alanglitum labangso amonit aphan nanglitum chinilo. Town area along alangli ke ning arong pensi kedo. Lapen badu pen tame charvo chobohong ave. Seta pini ke alangliphan thengchoklo. Lang-ik tha. Lasi nangtum Facebook kelang akorte ingjir atum, nanglitum labangso, lake alangli men ke Dorsing pulo. Teron pulo. Teron, Dorsing Teron. Ahat pen Romen Teron. Oh, ahat pen ke Romen Teron. Oh, Romen Teron. Lasi alangliphan ason ke police atum tame lang pensi theng nangji apotlo. Police atum tame aphu avedet asonlo, neli kematha dam ateng ke alanglitum ason thengthedet nangji apotlo, alanglitum kamatha kedo, kechok kedo si alangtum police keman apotsi alanglitum ason thengthedet nangji apotlo. Lapen jongsi thengji pute hala, kadokave ta chinilo, la bojar angbong damvoi, dovoi halaso angcham an tame alangtum theng nangji apotlo. Tame pi apotsi alangliphan ketheng ma, lake nanglitum social media atum tame munthi tha, lapen chini pon tha. Buji pon. Komat atumlo nangtheng ke, parok ma Karbi lo? Parok lo, ala parok. Bongali lo, Bongali, Bongali. Te la nangri keso ke ante police mang chelangpo ma, ma nang mena lo chelangji? Police atum along nang penap damji bo police atum along. Ne penap damde ko. Penap dik si dam. Lahe nangri so lo di. Sasa bai si. Oh, sang nangkok pu di. Sang nangkok pu penap. Oh, lasi social media atum anta pachinilo. Alangliphan ke badu ta chini abang ave, lasi nangtum. Police atum si chini detpo, police atum si chinilo. Oh. Ajek ala Facebook along abang, oh, full de dam. Lasi alangliphan kachini atum aphan an nanglitum share ik tha, nanglitum paklang pon ik tha. Alangli non supiklo. Ari ke, ari amek the-olo jo. Alangliphan ketheng. Lasi labangso police atum ketheng pensi keso pute nelitum ta kelangji aphan ke kopulo. Lasi nanglitum social media alanglitum along ta damver, lapen CM EM atum along ta alangli kedampik. Lasi alangliphan kamatha chini. Lake lason amonit, lake lason amonit kali pu chini. Kopi apotsi police atum chinidetlo. Pini arni pi apotsi theng nangkoklo. Lasi alangtum police atum aphan sitame social media atum arju pidam vek tha. Arju pidam vek tha. Nanglitum social media aphan tame choningrilo. Neli ahin pen kardom.